Demen pineng doang sekediq lalo ne beri bodrek. Lamun ne talu ate jaq ndeq yo ate. Iya. Talu ate jaq ndeq yo ate, dendem jaq ndeq yo ate. Meriq batur jaq ndeq yo ate ne. Pineng jaq sekediq oat, oke. Lalo ne jok rumah sakit. Lalu beroat, laguq lamun ate ne jaq sakit ndeq yo ate. Berarti sekalipun berilmu makrifat, kalau menghalalkan segala cara, itu makrifat setan. Paham? Adeq penelung diriq mangke. Laguq penggitan penelung diriq niki unin te, suai ditentang te. Iya, tong penggitan ate te. Dengan solah ate saq solah entan muni, dengan solah ate saq solah entan begawe. Sangkaq taon te jari ketaon isin aten manusia. Oleh unin, oleh sebeng, oleh entan. Sai piaq ambo penenteng kentok? Sai beng tao nyerioq ngerengah kentok? Teka menu make sombong lalu ndeq sembahyang Zohor. Deq mene begabah, ketaon repot si neneq unte getih ndeq sembahyang. Setan. Iya entan to lau, bapak demen begabah ndeq sembahyang. Ketaon repot si neneq uni setan lalu. Andeng kadus muni kene menu kadus setan anu. Jagaq si dengan. Peringet diriq, ndeq peringet isi dengan. Sangkaq lamun tegirang jagaq diriq, ndeq tejagaq siq manusie. Dengan saq tejagaq-jagaq siq polisi, tu penjare nu, ndeq noh jagaq eriq nenu. Ndeq noh jagaq di, coba jagaq diriq, jadi tejagaq siq dengan. Lamun tao peringet diriq, ndeq teperinget isi, paham? Iya. Iya, wah, anak tuan poke pacu ya selamet, wah. Timaq ndeq jari tuan guru, timaq tempuh aran tuan guru doang mesti pacu jadi selamet. Allah Ta'ala ndeq berlaku aran tuan guru kalau di hadapan Allah. Yang berlaku adalah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah orang yang takwa. Artinya apa? Pacu timaq ndaraq dengan ye aran takwa. Timaq ndaraq dengan tetep empat. Lamun pacu leq dengan lueq, selapuq tao. Paham? Karena mengandukan diri kepada Allah, itu hakikat takwa Allah. Paham? Adeq penelung diriq mangke. Laguq penggitan penelung diriq niki unin te, suai ditentang te. Iya, tong penggitan ate te. Dengan solah ate saq solah entan muni, dengan solah ate saq solah entan begawe. Sangkaq taon te jari ketaon isin aten manusie. Oleh unin, oleh sebeng, oleh entan. Sangkaq ndeq bau. Kene, wah, ite jaq sembahyang siq ate. Embe oleh teketaon sembahyang siq ate, laguq ndeq noh gawe. Huh? Taon kenginem siq ate mangkin. Embe oleh ketaon pelungguh side tiang ate keberangen nginem mangkin. Tonon. Beti oleh penggitan ate seberangen nginem adalah tonon. Ndeq bau kene aru siq ate kelitik. Eh, munafik gitu. Ya. Embe oleh wikanang kemangkin berangen mangan. Besuap. Ah, wah, mangan siq ate uni kocoh terus. Eh, licik lalu ji manusie. Maaf. Ndaraq jage saq menu netin, ya. Mun araq jaq kurang ajar. Maaf. Maaf. Ingat tiang sebuah kisah Syekh Abdul Qadir Jailani digoda oleh setan. Laguq entan begoda setan tiang, saran berilmu masih setan. Berilmu masih setan. Kan ye ampun jari setan siq sombong siq ilmu. Sangkaq biase saq kesetanan dengan berilmu. Ye kesetanan. Araq kisah Waktu saq yaq gode Syekh Abdul Qadir Jailani siq setan, mumpiari jari cahya. Mumpiari jari cahya. Cahya putih cemerlang di depan Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu cahaya niki berkata, "Hai Syekh Abdul Qadir Jailani, aku ini adalah Tuhanmu. Dan khusus bagi Anda karena kekasihku, saya halalkan segala cara untukmu. Saya halalkan semua apa yang ingin kau perbuat." Lalu apa jawaban Syekh Abdul Qadir Jailani? "A'udzubillahi minasyaitonir." Langsung setan bertanya, "Hai Syekh Abdul Qadir Jailani, dari mana tahu bahwa aku ini setan?" Karena menghalalkan segala cara, ndak mungkin Allah itu akan menghalalkan segala cara. Karena Allah itu merintahkan yang baik, melarang yang jelek. Berarti sekalipun berilmu makrifat, kalau menghalalkan segala cara, itu makrifat setan. Paham? Itu makrifat setan kalau menghalalkan segala cara. Itu maksudnya. Nah, jari mari. Ketika pelungguh side tiang niki ingin menjadi hamba yang sejati, mari kita melangkah ketujuh. Mari langkah ketujuh, kan nelung baru. Melangkah ketujuh. Baun masih sampai jam 3, laguq bejanji mele ke madu. Darah mele, Bapak. Lanjut, ke? Mele, neq mele, ni mun hari de neneq aja. Te maju ojok mitu, baru wah ngaji masalah nelung. Jari sekurang-kurang ni naq mangkin entane bait tetelu niki naq jaga uni, jaga entan, jaga ate nggih. Ye tau penggitan searan lombok watun. Lombok sipat buaq, ye tau penggitan searan suci. Ye tau bukti dengan takut jok Allah Ta'ala. Usul fikih tasawuf. Nah, muq mangkin mitu. Leq bulan kepitu niki saq teraos panjak Allah Ta'ala. Uleq bulan kepitu, tanggal 27. Nggih. Uleq langit saq kepitu, ye tau becunduk alias bedait langsung panjak kance Allah Ta'ala. Nah, muq mbe kene. Mun te ndeq ngaji, jaq ndeq tiniq tau kene. Melen tengah ngaji. Lamun secara ilmu, usul, fikih, tasawuf, telu. Teromboq isiq empat tadi bau jari pitu. Embe saq empat? Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Berarti makrifat adalah langit ilmu yang ketujuh. Berarti mbe tau rahasia langit yang ketujuh? Pada diri kita masing-masing. Yang pun araq sebuah kisah, maaf. Kisah tiga pendeta dateng ngojok Khalifah Umar. Telu pendeta dateng ngojok Khalifah, "Hai Umar, yaq beketuan aku pendeta saq telu ni nane, mule mun tau jawab, yaq kebih tame Islam ketelu ko. Laguq lamun ndeq tau jawab, jaq engka siarang Islam. Dendeq paran Islam doang paling solah." Apa isi Khalifah Umar? "Seandainya aku ndeq tau jawab nane, ndeq naq jari hine engka aku no mengaku ndeq tau. Karena beda-beda entan tebeng ketahuan siq Allah ta. Laguq izinang engka aku bareh boyaq dengan tau bejawab." "Oh iya," unin terus pendeta saq telu. Ie ampoq mulai beketuan. Apa maknen pintu langit terbuka? Yang pertama. Yang kedua, apa makna langit tertutup? Saq ketelu, penituq ko, tunjuqang ko lime makhluk neneq saq ndaraq inaq, ndaraq amaq. Lime. Saq keempatan, penitoq ke makhluk Allah Taala, saq berdakwah ojok batur, laguq ndeq manusia, laguq ndeq jin. Dan saq keenem, penitoq ke kubur saq lampaq jauq isin. Nah, wah, tebejanji baruq, lamun ke ndeq tao jawab, ya. Ijinang ke boyaq dengan saq tao bejawab. Mula lalo tutus Salman Al-Farisi aran si Khalifah Umar, lalo empoh Sayyidina Ali, yaq jari jawab pertanyaan pendeta. Ayo lalo. Eh, Ali tempoh itu si Umar, apa araq? Eh, araq pendeta, araq telu tu beketuan laguq Umar ndeq tao jawab, eh. Wah, jaq bejanji baruq lamun ndeq tao jawab, eh, bareh boyaq dengan saq tao bejawab. Karena ndeq gengsi aku mun ke ndeq tao, jaq ndeq tao aku ni, ndeq jari kehinaan ke aku riq ndeq tao, lamun ke ndeq tao. Sangkaq ndeq gengsi, bu, ndeq tao, jaq ndeq tao, be ulin tekembe. Maka tapi hari tao, mana ndeq tao. Maaf. Akhir datanglah Sayyidina Ali. Embe ye pendeta saq telu ni? Oh, ite. Ape ketuanan? Ane ulang ane pengenuanan, ndeq saq tao jawab. Ye empoh beketuan. Saq pertame saq ketuanan Ali, ape maksud pintu langit terbuka? Saq kedue, ape maksud langit tertutup? Nah, ye empoh ketaon bahwa rahasia hati itu adalah langit. Jawaban Sayyidina, apa jawaban Sayyidina Ali? Yang dimaksud pintu langit terbuka adalah hati manusia sudah terbebas dari hijab, langsung mengenal Allah. Hati manusia yang terbebas dari hijab, nggih, langsung mengenal Allah. Berarti rahasia langit adalah hati. Ya. Apa yang dimaksud pintu langit tertutup? Yang dimaksud pintu langit tertutup adalah hati-hati manusia yang masih terhalang dengan hijab yang tebal, sehingga dia itu walaupun menyebut Allah, tapi dia tidak mengenalnya, katanya. Itulah yang dimaksud. Yang berdait rahasia makrifat itu adalah ilmu hati, ilmu batin. Laguq ndeq tao jok makrifat lamun ndaraq syariat. Ndeq tao jok makrifat lamun ndaraq pekih. Ndeq sombong lalo, ndeq mene makrifat muq wade syariat. Ah, gara-gara saq makrifat keno. Ah, muq syariat jaq lendong. Kau nang kena begemi-gemi cerite. Sangkaq lamun ndeq belendong jaq dong makrifat tai nacong jaringan. Iya. Ya. Ndaraq lendong. Dare doang berembe-berembe kinges lamun ndaraq lendong sangkep njendeq ke dia. Ampoq sekedar sangkep doang ndaraq lendong. Ndeq ke. Timaq gratis no. Iya. Buah-buahan ndeq tao araq isin lamun ndaraq le. Pelungguh side doang lamun ndeq araq lendong semeton ndaraq isin, beh ulet jarine. Beh tu ulet. Bas sai gemut sedeket mun ndaraq lendong aja. Barus doang sekediq sakit. Berarti ternyata lendong niki diciptakan oleh Allah untuk melindungi isi supaya rasa nikmat dalam hidup kita. Paham? Sangat ndeq sombong, nggih. Nah, jadi kalau pelungguh side tiang mau cermati langit yang ketujuh, di sana langit makrifat, Allah berjumpa langsung dengan Allah, syaratnya persi ate, syaratnya persi, yang pun tepersi atin, cerite leq dalem Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Itu contoh, itu contoh. Adeq ie yaq tentan persi aten, sangkaq ndeq bau jok makrifat, timaq ceket bace kitab lamun kotor aten. Tak bisa, karena syarat yang mutlak adalah bersih, ha? Itu contoh. Ndeq nuah kotor ate, Nabi pelungguh side tiang, laguq itu dibuat jadi contoh. Adeq saq gampang tegaweq lamun araq contoh. Karena lamun tesuruq piaq bale mangkin lamun araq contoh mikir tempat jadi potongan. Laguq lamun araq contoh karing taq gaweq karena ada contoh. Paham? Laguq araq doang contoh lueq ni beli persi aten. Masih tedong milih sombong, milih remehan dengah, itu dong paling ceket, itu dong paling alim. Itu penyakit hati itu. Penyakit hati, fi qulubihim maradun. Fazadahumullahu marad. Demen pineng doang sekediq lalo ne beri bodrek. Lamun ne talu ati jaq ndeq yo ati. Iya. Talu ati jaq ndeq yo ati, dendem jaq ndeq yo ati. Meriq batur jaq ndeq yo ati atene. Pineng jaq sekediq oat, oke. Lalo ne juk rumah sakit. Lalu beroat, laguq lamun atene jaq sakit ndeq yo ati. Paham? Nah. Perjumpaan hamba dengan Allah apa maksudnya di langit yang ketujuh? Pertama, perjumpaannya adalah supaya sang hamba mengenal Allah, supaya hamba cinta kepada Allah, supaya hamba menerima segala perintah Allah. Sangkaq diminah kenal panjak kance Neneq. Neneq langsung turun perintah solat setelah dikenal. Berarti lamun secara ngaji, setelah makrifat Nabi Muhammad menerima perintah, laguq mangkin beda, diminah makrifat ndeq solat, setan. Iya. Iya, sebab lamun contoh, leq Nabi pelungguh side tiang setelah makrifat menerima perintah solat. Ini contoh. Ini jaq sepala lalu diminah guru makrifat. Ndeq sekedar ndeq sembahyang doang, taq getih wade dengan sembahyang, endah setan lalu. Iblis. Iya. Iya. Kenceng syariat Nabi Muhammad setelah makrifat. Apa sing kenceng? Isi. Sing kenceng maraq ibarat karung gabah. Kenceng karung gabah. Bertempung kenceng penoq, sangkaq sing kenceng syariat sebenar adalah hakikat dan makrifat. Nggih. Laguq araq noh kenceng maraq kesembung. Kenceng-kenceng kesembung laguq ndaraq, sangkaq nu jaq becat ngangkat, demen taju menu jaq. Iya. Araq saq kenceng maraq kutang. Kutang kenceng doang rue laguq lenyot isi nan. Araq. Ya, pengalaman. Ya. Ya, tetu ndeq terserah kan, berbeda dua. Lu tetu nu ni tetu kan. Iya. Aran tao ndeq kenceng rue nu kawat jaq nu kutang dengan. Laguq isi jaq anu lenyot. Biasa saq balu kan dah, ya. Balu-balu. At lanjut. Ada saq ndeq ngantuk kena. Aran lamun ndaraq si keleleq niki elo re ngaji bareng. Laguq hiburan yang berkaitan dengan harus berkaitan dengan pengajian. Ini berkaitan masih. Engkah saq, ada saq kenceng lendong isi, saq kenceng syariat ngisi hakikat. Sangkaq lamun taq bait contoh leq dengan saq alim-alim, maaf ndeq. Nggih, samu kenal. Saq alim-alim niki ndaraq abot gaweq syariat. Bahkan sesampun ngebang subuh doang tu mesare si sembahyang sunat doang saq malem-malem. Ite jaq kenoh demen temakrifat, mudit sembahyang. Araq mulut setan bene. Awi ite kena rik tekenang ko. Manakah kena dengan apa? Kena diri. Nah, jari mangkin berarti tanduk dengan makrifat kepada Allah menerima perintah solat. Menerima perintah sholat. Berarti menjalani sholat yang karena Allah. Berarti salah satu bukti cinta kepada Allah bahwa melaksanakan segala perintahnya. Sangkaq ibarat manusia, Bunda. Manusia mangkin mun tah kenalan, mun tah jatuh cinta jaq turun perintah. Demen tuah cinta turun, mentang-mentang dicintai, misal sopoq balu, katuan beliang pulsa 100.000. Siap, karena cinta. Nah, begitu juga Nabi pelungguh side tiang, setelah dikenal turun perintah sholat, siap dia tetap menjalani perintah Allah. Nah, berarti entang kesepati mangkin balu niki lo beli pulsa 100.000, ya bukti kecil. Siq kebeli pulsa kepeng zahir. Lampaq awak kebeli pulsa awak zahir. Berarti zahir itu bukti cinta saya secara batin. Berarti batin niki bisa terukur dengan zahir. Paham? Kena makrifat, kamu lekaq, ya lecek kan, wah. Ya, cara jamaq-jamaq, wah. Paham? Ya. Berjumlah 17 rekaat. 17 ye terimaq oleq langit kepitu, leq tanggal 27, leq bulan kepitu. Inilah rahasia ilmu yang ketujuh, namanya ilmu ma'rifat. Ini rahasia nenu sebenar, Bunda saya. Ya. Mbe taoq saq 17 niki? Leq diri ente taoq. Yang poq diri ente tesuruq mendirikan. Leq diri ente taoq, yang pun suruq diri mendiri. Ada saq diri ini tempatnya sholat. Paham? Mbe taoq Zohor, dua penenteng, dua kentok, empat rekaat. Zohor artinya zahir, zahir artinya pedas. Pedas serioq. Pedas rengah ko. Sai piaq mauq penenteng kentok? Sai beng tao nyerioq ngerengah kentok? Teka menu make sombong lalo ndeq sembahyang Zohor. Demene begabah, ketaon repot si neneq, ente getih ndeq sembahyang. Setan. Ie entan lauq, Bapak, demen begabah ndeq sembahyang. Ketaon repot si neneq, uni setan lalo. Anding kadus muni kene menu, kadus setan anu. Anding. Laguq ndaraq jage tejan deh kene menu deh. Hah? Ketinjok kesarenggan. Setan. Ya orang 081 timaq bekecopong di baju. Saq kedue sembahyang asar. Asar artinya yang beronos, yang berbekas. Due ime, due na. Kan lamun telampaq beronos naen. Lamun bedemak beronos sai beng time nae Allah. Ie ampoq wajib sujud syukur kepada Allah sembahyang asar empat rekaat. Kan ndeq wah meli nae inaq. Ndeq wah sewe nae. Laguq mangkaq sombong lalo ndeq sembahyang. Araq sopoq dengan inaq niki. Sesak napas. Mun tejauq jok rumah sakit, sesak, mun tebantu siq oksigen berembok. Sejelo, demen sejelo semalem berembok mu sehat. Mun titungan siq mayah 2,5 juta. 2,5 juta semalem. Nggih. Ngaruh nenggur ngaruh. Saq sejelo semalem 2,5 juta. Teparan ngaruh siq dokter ndaraq ke. Kembe ampoq ngaruh wayah. Pire laloq kepeng 2,5 juta? Ndeq ku haruh kepeng, Pak Dokter. 85 umurke, Pak Dokter. Ndeq kuah mayah bernapas to neneq. Ha, laguq sementare te naq araq sejelo semalem mayah ke 2,5 juta. Wah, pikir aja ketu. Coba 80 sekedar sejelo semalem mayah 2,5 juta. Muq anding kali sebulan pire? 75 juta. Muq kali setahun pire? Kali 85 tahun pire? Ndeq mampu bayah laguq kesombong. Ide, ndeq tesombong lalo. Demen ndeq tejanji pahale, ndeq sembahyang. Demen ndeq janji surge, ndeq sembahyang. Nintane saq bernapas doang dewah mayah jok Allah, tak? Paham? Ane terserah nu jam jari de neneq. Pahale ge surge nerake, pokok tegawe pesuruq neq. Ade saq wa mahyaya wa mamati lillahi rabb. Paham? Saq ketelun sembahyang magrib artinya serep. Tun serep pabu due loang irung, tun serep rase beq. Harus ceket neneq piaq irung beweh kena. Ape-ape temambuq taun tedoang bedeang. Siq ceket neneq piaq beweh inaq ape-ape tetowoq ketaun tedoang. Timaq sule-sule pirem bae muq tetowoq bareh si senine tetuan. Suruq senine tetowoq te si dot bareh, ha. Pastin ketaun ne dot saq asli dot si palsu. Tetu ape ndeq? Siaran ceket neneq miaq beweh, ndeq sekedar miaq-miaq beweh-bewehan. Ape saq tekoloqang taun tebedaqang? Ape saq tekoloqang taun tebedaqang rase? Sehingge dot doang towoq si senine ketaun te dot saq asli di dot plastik bareh. Tetu ape ndeq? Laguq araq ndeq ndeq bedoe dot tetinggang. Ha? Lueq. Muq temeli bedot. Hah? Sangkaq dot saq asli dot tebeli. At lanjut. Yang keempat sembahyang pire rekaat? Masya Allah. Iye paling bile waktu ni saq empat rekaat. Selesai maghrib sampai terbit fajar. Karena dari ujung kaki sampai ujung rambut empat anasir, api, ai, angin, ta. Lendong isi niki nikmat, nah tuan. Tulang nikmat, urat nikmat, darah nik. Masya Allah, iye empuk wajib sujud syukur kepada Allah. Daraq lendong tedoang naq tuan, sakit naq tuan. Koreng tedoang lalun teberoat naq tuan. Laguq iniq tesombong-sombong kene jari apaq tele lendong, Masya Allah, naq tuan. Ndeq tao bae jari bineq beras naq tuan daraq lendong. Ndeq bau jari bineq daraq lendong, naq tuan. Paham? Saq kelime sembahyang subuh. Subuh, subuhi artinya sugun. Terbit artinya ketile. Sangkaq lamun sugun peneq ketile, demen sugun tai ketile tai nikmat dari Allah. Misal naq tuan mangkin, tebeng bandara Tanaq Awu kance pesawat araq 30 laguq ndeq tebeng meneq mele ne. Hah? Berarti pesawat 30 ndaraq kenen lamun te ndeq tebeng me. Ternyata meneq, nikmat meneq lebih berharga bagi diri kita ketimbang pesawat 30. Atau misal meni mangkin, tebeng wah pesawat 30, teromboq siq sirkuit mangkin. Mesaq ngipi Lombok, nggih tebeng tao meneq, laguq ndeq tebeng tao nai, berembe melen? Sekedar nai meneq doang, naq tuan, ndeq bau tebayah isi gumi kance lah. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Iye kene naq tuan. Nggih, ndeq bau titung nilain. Iye maksud ndeq bau titung nila. Silaq. Isi gumi langit Lombok, sia tebayah sekedar nai meneq, ndeq mele kan. Laguq ndeq wah mayah leq neneq sekedar suruq bersyukur doang kebengene. Idi. Ndeq tebengin lalo utang. Berembe-rembe kabot di tengah malem lamun mele meneq tures e. Berembe-rembe ketelih di tengah malem lamun mele nai melingkar e. Wah melingkar demi ngembang subuh. Tetu tau. Masya Allah, adeq saq suai entan. Ie pun tekoloq papah waktu nabot, pun tekoloq waktu laguq berembe-rembe kabot lamun temele miniq naik kan pastine tures. Adeq saq ie tepikir entan. Jari lime waktu. Tepiaq jari lime nikmat leq diriq. Tepiaq jari lime nikmat oleq di pengitaq, perengah, pemabuk, pengerasaq, pengirah. Araq lime nu. Selapuq nenu oleq ne. Ndeq sebel. Ie tepiaq jari lime hurup. Zohor alif, asar lam, magrib ha, isya mim, subuh dal. Teperintuk saq lime menjadi alhamdu. Nganjeng tegaweq sembahyang alif, rukuq lam awal, sujud lam akhir, tokon ha menjadi al, berarti dirangkaikan waktu dengan gerakan menjadi alhamdulillah. Ndaraq bae aran syukur lamun ndeq sembahyang, jaq inaq. Lamun baik solat, baiklah segala amal pelungguh side tiang. Maaf niki. Nah, jari mangkin demen tuah mituq maraq niki karing jiwa, karing nyi. Berarti pituq romboq isiq due dalam ilmu zahir dan batin. Nah, laguq lamun oleq bulan-bulan Rajab mangkin romboq isiq due, adeq baru jari sembilan. Nggih. Sa'ban, ini rahasia Ramadan adalah manusia secara utuh zahir dan batin. Ndeq sekedar zahir doang manusia, awar batin ndeq dah. Nggih. Apa yang terjadi di dalam bulan Ramadan? Pertama, ie tao terima wahyu Nabi pelungguh side tiang, ie tao tewajibang puase. Sai tewajibang puase? Dengan saq beriman. Dengan saq, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, sai tesuruq dengan, ndeq dengan Islam. Nah, lamun dengan beriman, pastin Islam. Lamun dengan Islam belum tentu, ie ampoq naraq dengan Islam ndeq puase. Karena yang diperintah puasa orang yang, kan maraq ibarat maraq niki. Misal mangkin Pak Kepala Desa ngempoh, "Hai Pak Kadus, silahkan Anda berdiri." Pasti yang merasa jadi kadus yaq nganjeng. Ndeq mungkin yaq nganjeng dengan saq ndeq jadi kan. Semenuan juaq panggilan Allah Taala, "Hai orang yang beriman, berpuasalah." Ndeq mungkin dengan saq ndeq beriman yaq, sangkaq lamun araq lingkungan masyarakat pelungguh side tiang tidak berpuasa, berarti dia tidak, cuma dia apa, Islam karena keturunan, tidak Islam berdasarkan iman. Maaf. Cuma Islam berdasarkan KTP, Islam berdasarkan lingkungan, ndeqman Islam berdasarkan, karena Islam iman juluq, baru iman, Islam, tauhid, baru iman oleq nenem, Islam oleq lime, enem teromboq lime, 11, satu kali satu, baru jok tauhid. Orang yang telah sampai kepada Yang Maha Satu Sejati itu namanya, laguq ndeq mungkin tao maripat lamun ndeqman beriman. Ie niakah neni. Iman enem, Islam lime, enem teromboq lime, 11, satu kali satu, satu. Paham? Lamun taq tetu-tetu tao penyiwaq diriq te, Bunda sayang. Selapuq saq oleq Allah Taala niki, yaq tulak jok Allah Taala inaq. Yaq tulak jok Allah Taala. Aran lamun tafsir hakikat, Bunda sayang, tanah bukan tanah tempat berpijak, air bukan air kali yang dimaksud. Nggih, angin bukan angin yang bertiup yang dituju, api bukan api yang kita pakai masak yang dimaksud katanya. Tapi tanah, tanah cahaya badan Muhammad. Air, air cahaya Muhammad. Nggih, api, api nazir Muhammad. Angin, angin napas Muhammad. Nah, nu, ie empoq naraq dengan saq ndeq kembali jok tanah, Bunda saya, hilang gaib rahasia jasadnya zahir batin, kembali kepada araq saq menu laguq anuq langka. Araq saq mate hakikat. Belo kungku, bulun belo, nggih. Mayit sengeh, ndeq bas, araq saq menu, menu. Laguq lueqan saq kembali jari tanaq. Karena maraq ibarat bate kataq. Lamun bate kataq jaq kembali jari, lamun bate masak jaq walaupun jutaan tahun pun tidak akan kembali. Ite masih kataq tante beriman Islam lah sing aput kembali. Coba masak jaq ndeq kembali. Nah, ie ampun, 9, bulan 9, ie taun sebut kene Idul, kembali kepada Yang Maha Suci, aran. Nah, berarti saq aran kembali niki, uwah tete mut tulak malik. Nggih, uwah tetu mut tulak, sangkaq uwah tekenal Neneq, laeq uwah tu Neneq balik adeq tulak bajok Neneq. Laguq syarat tetulak mangkin adeq secara zahir batin manusia. Ie ampun pire-pire kancen tekaliang yang kesiwaq jaq, siwaq bah jarin. Pire-pire kancen tekaliang siwaq, siwaq jaq. Due kali siwaq 18. Sekeq teromboq baluq? Siwaq. Telu kali siwaq 27. Due teromboq pituq? Siwaq. Empat kali siwaq 36. Telu teromboq enem? Lime kali siwaq 45. Empat teromboq lime? Enem kali siwaq 54. Lime teromboq empat? Pituq kali siwaq 63. Enem teromboq telu? Baluq kali siwaq 72. Pituq teromboq due? Siwaq kali siwaq 81. Baluq teromboq sekeq? Mangkaq siwaq doang. Soal siwaq adalah angka yang tertinggi, bukan angka terbanyak. Angka yang tertinggi. Ketika pelungguh sudah kembali kepada Yang Maha Tinggi, nggih, semuanya ini akan kembali asalnya semula. Inna lillahi wa inna ilaihi. Paham, Bunda saya? Sekedar niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan udah paham ni dengan menun. Baru doang ni. Tampi asih, ya, kami ucapkan pada Kanda Al-Mukarram Tuan Guru. Napi saq sampiang baru, mudah-mudahan bau tamalang. Kali sekali tampi asih atas kehadiran pelungguh sami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim alaih. Salam. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim.